Mwaswera bwanji. Ine dzina langa ndi Josephine Holmes. Ndili ndi zaka 32. Ndili ndi ana atatu komanso ndili pa banja. Lero ndangofuna ndigawane nanu imodzi mwa nyengo yowawitsa imene ndinadusa mu moyo mwanga. Mwina ndikhoza mulimbikitsa wina wake. Mwina winanso anadusapo mu nyengo zimene amasowa mayankho mpaka na tsiku la lero. Lero ndafuna ndigawane nanu nyengo imodzi imene inali yowawitsa kwambiri moyo mwanga. Inali 2016. Nthawi imene ine ndi zaka 22. Munthu ne ndinali ndi brother wanga amene anali ndi zaka 19. Komanso nthawi imeneyo first born wanga Karen tsikana anali ndi zaka 4. Tinkakhala kwa amanje uko ku Sochi. Ndinali ndikugwira ntchito ndi zoona. So ndimati ndikapita ku ntchito mwana wanga amasala ndi brother wanga. Linali Saturday ndipo kunacha ngati mmene kungachere tsiku lililonse. Ndinanyamuka kupita ku ntchito. Ndinanyamuka kupita ku ntchito ndinakhala kenako inafika nthawi yoti ndibwerere ku nyumba. Nditapita ku nyumba napezeka zokuti nyumba music ninganena kuti chani choyimbira chinali full blast, ndikuti volume wayikwezeratu. Ndinamufunsa mwana wanga ankolo wako ali kuti, anandiyankha kuti ali ku toilet. So nthawi imeneyo tinkakhala nyumba yokuti ma toilet anali apanja, ende mu compound munali makomo 4, ndoti manyumba 4, ndoti nyumba inali yonse inayi ndi toilet yake. Inapezeka zokuti nditalowa nyumba muja munkamveka fungo, koma fungo lija linali loti ngati mmene angamvekere anyezi oti wakhalitsa. Ndanali loti fungo loti likusakanizika ndi perfume ndi anyezi choncho, amamveka choncho. And ndinadabwa kuti chochitika ndi chani, komano pakuganiza panga ndata mwina achimwene anga aledzera. Napezeka zokuti ndinapita ku toilet yathu kukasaka chisinanga mwana wanga anandizoza kuti brother wanga ali ku toilet. Ndinapita kukasaka napeza zoti ku toilet mwathu brother wanga munalibe. Kenako ndinabwerera ndinamufunsanso, iwe Uncle Jimmy ali kuti? Anandizoza kuti ali ku toilet mami. Ndinabwereranso ku toilet. Kenako ndinamba kutsegula makomo ena a maneighbors. Nditatsegula khomo lina napeza zoti brother wanga analatagona pasi. Tsiku la soka abale yanga nzeru zimakuthera, komanso kuganiza mmene ungaganizire sizimachitika nthawi zonse. Brother wanga analoti amamumwa, yes, koma sizoti anali chidakwa. Komanso kumamwa kwake ndoti mwina tapita ku chisangalalo. Anali mwana oti sanali mwana osokoneza. Mene ndikuzirani moni tinkakhala anthu awiri ndipo tinkathandizana maudindo. Iye amapanga business, ine ndimagwira ntchito. Nditamuona brother wanga atagona, ine choyambirira ninkaona kuti walezera pakuganiza panga. Komanso pakulumikiza kuti ndinapeza choyimbira chitakwera kwambiri. Ndinali munthu osweka mtima komanso okhumudwa, komanso ndinampsera mtima, sindikuzoza kuti kupsya mtima kunachokera kuti. Koma ndibwerezenso kuti tsiku latsoka. Ndinapezeka zoti ndinamfunsa brother wanga, iwe kulezera kumeneko wayamba kuledzera liti? Ndinamudzutsa. Kumudzutsa ndinammenya mbama. Iye uja mawu amene omaliza amene anandiuza ndokuti ndisiye. Sanandiuze kena kalikonse, ndisiye. Ndinamutenga unamukokera nyumba. Ndinamuyitana neighbor wanga kuti abwera zamu. Ndinamuuza ndatabwera umuone brother wanga mmene waledzerera. Neighbor wanga anali ma prison warders, and neighbor wina anali wa polisi. Wina aliyesa nkadabwa kuti chochitika ndi chani, Jimmy khalidwe lake sinali limenelo. Koma tsiku latsoka. Ndinayimbira phone ya auntie yanga, natumizira ma message kuti khalidwe limene wamba Jimmy kati kukhala kwake kuzikhala kumeneko sitikwanitsana, ifoti munthu ne ndili ndi mwana sindikufuna kuti aziona khalidwe la chonchi.
tsiku latsoka ndinamutenga brother wanga nalowa nyumba anapita kuchipinda. Atapita kuchipinda makumbukira anatulukanso pita toilet anabwereranso kuchipinda. Anasatulukanso ndikupita koma anadzakhala ngati wagwangalandi ndikunena zokuti ndipase madzi. Ine ndinatenga madzi ndikumuthira ndati munthuwi atsitsimuke. Ndinatenga mchere pondiuza maneighbors maprisoner wadala sanzanga anandiuza zoti timutikite mchere kuphazi. Tinamutikita mchere kuphazi kenako anakagona kuchipinda. Ine nkumadikirira ndinagona pa mpando wa pa sitroom kumambudikirira kuti atsitsimuke tiyankhulane kuti ndimve kuti khalidwe lotereri wayamba liti. Ndinakhala pa mpando ndikugonekeza. Mmene ndimatsitsimuka inali mateni. Ndinapita kuti ndikamugunyuze brother wanga kuti adzuke adye. Mmene ndinkakamugunyuza brother wanga ndinapeza maso ali mmene amaonekera galo akafa pansewu. Kamwe mwake mukuda mwapanga black. Ndinakhala munthu wosowa mtendere kuti what's going on. Napeza zoti brother wanga ndampeza kuti maso ake ali chipenyere mkamwa mwake muli mwa black. Ndine munthu woti ndili ndi mafunso ambiri pakanthawi imodzi koma mayankho ndilibe. Ndinakuwa amene angakuwire munthu wina aliyense ataona zimene ndinaona. Peza zoti maneighbors anga anabwera, alandlord anabwera. Ndinasiya nyumba mochene ndikumakathamanga panja kumakagogoda mpando ono lonse amene ndimaganiza kuti ndingapeze thandizo chifukwa kuti nthawi imene inalibe njira ina iliyonse yamayendedwe. So napita mpando ono lonse amene ndimaganiza kuti ndingapezeko ndimaonako kuti kumalowa galimoto. Napita kumakagogoda koma ndali ndikuwa mwamwayi nafotokoza zoti panali neighbor amene analowa polisi. Ambuye azimudalitsa kuna kulikonse kumene ali. Anayimbira foni kuntchito kwawo ndipo anazipanga hando zinthu zingati kuti ndi m'bale wanga. Anayimbira foni kuntchito ndipo galimoto ya polisi sinachedwe inabwera. Inazatitenga ine landlord ndi nebayo ndithupira brother wanga. Tinapita ku Queens kumene anandiuza zoti brother wanga analoti wamwalira pakanthawi. Tsiku latsoka. Sorry guys. Nanyambo mabwelero nyumba upanda brother wanga. Nanyamuka kumabwelera nyumba upanda brother wanga. Muntu naye wathondo kwa Vumbwe. Nanyamuka mapita kwa Vumbwe kuti tukapanga dongoso ya maliro. I'm sorry, I'll kind of fast forward this because I cannot go through details. Nanyamuka pita kwa Vumbwe. Maliro tinakayika. Tinakasesa. It all felt like a dream. Tinasesa. Nakhala beti masiku kwa Vumbwe
But then it was time for me to go back home. Maliro brother anga anayamba nthawi imeneyi, because I think ululu umabweteka inde ukakhaza kuti ndi pamaliro, but then when everyone else is gone ndi pamene munthu umakhalano kupanga process china chilichonse. So nanyamuka ndinapita kubwerera kumene ndimakhala. Family yanga athu ndiyochepa kwambiri, and nanyamuka ndinabwerera ku nyumba, and ndinalibe wina aliyense okuti akandidikirire, so it was only me and my daughter. And best friend wako brother wanga offered kuti azandidikirira kwa masiku, but then naiso anabwerera kuti akapitirize moyo wake, right? Ndi pamene maso anga amakhala chipenyere usiku ndi usana, mafunso, ma regrets. Nthawi zambiri ndimakhala kuti kapena ndinakatere ndinakapanga mwakuti. I'm sorry guys, I'm sorry. Inali nthawi yowawisa kwambiri mamanga, yowawisa kujoti ndabwerera nyumba yomwe ndimakhala ndi brother wanga koma ndi mwana wanga, and mwana anayo ndi zaka 4. Brother wanga nkamukonda mwana wanga kwambiri, zichazoti mwana amati amalira mami, mwana wanga ankalira bime jime amalira kuti amamulirira brother wanga nthawi zonse akamalira. So that even made it hard for me to move on. Zichazoti ndimadikirira wina aliyense alowe nyumba munkandiopsa kugona, ndimadikirira wina aliyense alowe, kenako ndimatuluka kakhala panja ndikumalira kufikira na alandrodi mwina ndimabwerera nyumba around 3 am 2 am. Alandrodi amakhala kundipeza panja ndidakali panja mwina ndikulira. I was making sure kuti sindikulira kuti anthu andimve, komano amandipeza panja ndikulira. Pamene anandipempha kundiuza kuti mwana wanga makupempha kuti mwina usamuke chifukwa kuti zikuoneka ngati kuti nyumba munomo you will not heal. My memories of brother wako sizingatheke kuti upange move on, mwina you need a change of environment. Come, I was still holding on. I had so much memories of my brother in that house, and I didn't want to move. Nakhala, I think a video yambileje na photo kuzozoti fungo limene nimalimva inalila deep onion ndi perfume. Fungo lija linali lukumvekabe mwina for over 2 weeks. Nakhala ndikusakasaka kuti kodi chimene chikununkha chindi chani, kozi panali zovala zina zokuti anasanzira indi nkaona ngati kuti ndi zovala zimene zinkanunkha, but titachokera umaliro ndina zichapa zovala zija kupezeka zokuti fungo lija limamvekabe. Tsiku lina ndinangopanga chiganizo choti ningochosa ma beddings china chilichonse, ndinachosa ma beddings china chilichonse, ndikuchosa ma pillowcase munagwa ka botolo koma kanali kameto kakatali chonchi. Nditakanunkhisa kakumveka no fungo lija limene ndimalimva ine lija. Nthawi imeneyo ndoti ndayamba kubwerera kupita ntchito, ndinayitenga botolo lija ukafusa kwa gola nzanga magwira so ntchito kwa gola, foti zona yanga imene ndimagwira ntchito pa zona inali pa gola. Ndinamufusa nzanga kuti what is this, ndamene anandipangira
ananditanthauzira kuti awa ndi mankhwala achimanga amene anthu amene amalimba chimanga chambiri kuti mwina achika mu warehouse instead of kuti ayike mu mankhwala opha timati chani ngati preservative amangotenga ka tablet. So ndi meto ndithunde meto amene ozitsegule ndamangotenga matablet yo amayika every corner and mpweya wa mankhwalawo ndi umene umapha zija zimadya chimanga. I don't know the name, I've just forgotten kuti zija zimadya chimanga chani. And that's when I concluded kuti my brother committed suicide.